Neza abakunzi ba Keza Sport, nizere yuko mumeze neza. Murakoze kuba mwahisemwo twebwe. Turagarutse nk'uko twama tubikora, ni inkuru zibiri nizo zituzanye imbere ya zino kamera kugira ngo dushobore kubabwira, kuko izo nkuru nazo twarazibabwiye, ni urukurikirane, ni mu ntamba mu rugamba. N'abakinyi babiri umumenyereza Etienne Ndayiragije yatumye ko mu rutonde rw'abakinyi 25 azokwifashisha ku rukino Uburundi intamba mu rugamba zizotana mu mitwe n'igihugu ca Kenya, Harambee Stars, ndetse na Seychelles. Ni Klaus Niyukuri, vyamenyekanye kuva mu ndwi iheze yuko atazoza muri izo nkino bivanye n'uko agwaye. Abatari bake bari barindiriye kuraba yuko uwo mukinyi agwaye vy'ukuri. Muravyibuka ndetse yuko twaribagije ibibazo bishika kuri bitatu: uwo mukinyi yoba agwaye vy'ukuri, canke umugwi wiwe woba waramwimanye, canke ashobora kuzokinira umugwi serukiragihugu wa Norvège. Karundura rero nivyo, kw'igenekerezo rya gatanu ntiharagera, ariko ku munsi w'ejo uwo mukinyi yakinye mu mugwi wiwe wa Haugesund mu rukino wari kuratana mitwe n'umugwi wa Bodo Glimt, uratsindwa 1-0. Klaus Niyukuri yakinye iminota 80 yose. Hypothèse twibajije yuko umugwi ushobora kuba waramwimanye iragumaho, ariko mu gihe ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ryokurikirana bagaca basanga yaramwimanye, uwo mukinyi ntagwaye, aho umugwi wa Haugesund urashobora kuzohanwa na FIFA. Ariko hypothèse yo uwo mukinyi ashobora kuba ariko arareshwa n'umugwi serukiragihugu wa Norvège, iyo yoyo igumaho, kuko gushika muri aka kanya ntawuzi neza ibibazo uwo mukinyi yoba afise kugira ngo yanke ubutumire bw'intamba mu rugamba, nubwo bavuze yuko agwaye. Ku rundi ruhande rero ni Frederic Sabiyumva Fere, yaraye akinye urukino rwose iminota 90 ari kumwe n'umugwi wiwe wa Vasteras. Bikaba biboneka neza yuko nawene vyari vyaravuzwe yuko uwo mukinyi ari mu mvune, ariko icatangaje abatari bake nuko ku munsi w'ejo yakinye urukino rwose. Mu mwanya Frederic Sabiyumva ahejeje kuva mu gacerere, na cane cane kubibaza yuko yoba afitaniye ikibazo n'umumenyereza. Frederic Sabiyumva yashikirije novuga ibi bikurikira ku rubuga rwiwe rwa Instagram, avuga ko atakibazo afitaniye n'umumenyereza, mbere wanashaka n'urukino rwo ku munsi w'ejo yarukinye ari ku miti, naho nyene abisabwe n'umugwi wiwe kubera yuko wari ufise abakinyi batari bake bari mu mvune. Muri uno mwanya bariko baribaza bati mbega ko umugwi wiwe waritanze uramuha iyo miti, ntayihari mu ntamba mu rugamba kugira ngo afashe urugamba? Natwe ico tugiye gukora ni ukuraba ingene twogenda turakurikiranira hagufi ayo makuru y'abo bakinyi kugira ngo dushobore kumenya vyinshi. Ni na hano rero ivyo twari tubafitiye bigarukiye, dusubire ikindi gihe. Imana ibahezagire.